Rugyan tayo dahito apanagdaydayaw tayo itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Kakabsat itangal daw rambakan tayo ti piyesta ti panagbunyag ti Apo. Inrugina ti ministry na panangisuro na idinabunyagan na iranod tayo mat iti dayta abunyag. Nagbalin tayo nga natanok ken nadalos babaan dayto ibunyag. Datayo ang nabunyagan, karkaritan na tayo nga agbalin, ang makaayayo ti imatang na. Tapno nga ron may karitay ang makiranod, iti dahito na santon ang misteryo, bigbigan tayo pa'y dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang nga asi ken managayat. Iti si bababawi anakem, kuna tayo, agkonpesarak, iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, iso nga agpagpakaasyak ken Santa Maria, nga agnanayon a Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasid akkuma, kaasyan na tayo kuma, ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Basbasol mi, bitot nagmurmurangan mi, katalawen nakamgati, nakalmesan makempus mi. Kristo mangasika, Kristo basbasol mi, bitot nagmurmurangan mi, katalawen nakamgati, nakalmesan makempus mi. Apo mangasika, Apo mangasika, basbasol mi, bitot nagmurmurangan mi, nakalmesan na tempos puso mi.
iti Diyos, iti kangatwan, at ito'y kagakapya, kadagiti tatawan na imbag ti panak nakenda, ibunan nagkaka, itanok data pagrukbaban data daydaya wenaka, yaman kang kenka, iti naindaklan nagayag mo, Gloria iti Diyos, iti kangatwan. Ako Diyos na ilangitan na hari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sikanuya Jesu Kristo, bukto anak ti Diyos na ako, Cordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwan, ikaman ikaw, kadagiti basbason ti lubong, kaasyan na kami. sikamang ikaw, Kadagiti basbason ti lubong, awaten kadayton, arararamin, sikasitugang, iti makanawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatwan, yan kang siksikang ako, Jesu Kristo tinasantuan, siksika ti ako, siksika ti kangatwan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria di Dios, Ama. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, idinabunyagan ni Kristo sa jay karayan Hordan, ket immulog kenkwana ti Espiritu Santo, impablaak mo asidadaeg unay, nga isu ti ayatem nga anak mo, ipaay mo kada kami anabalbaliwan ana ipasngay babaen ti bunyag, ket innalam apan nakaanak mo, taagtalinaed kami akan kanayon a makaayayo ken ka, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso ang magipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Isayas. Kuna ti Apo, daytoy ti adipen ko nga intanok ko, ti pinili ken ti pakaiaywak. Inikak iti panakabalin ko, ket yegnan to ti kinalinteg kadagiti amin a nasyon.
Dinto agpukaw, dinantumet ipigsa ti unin na. Ket dinto agbitla kadagiti kalsada. Naasin to kadagiti nakapsot, ket tulungan nanto dagiti awan gaway na. Yegnan to ti agnanayon na hustisya kadagiti amin at tao. Dinanto pukawen tinamnama wenno ti tured na. Ket ipasdek nanto ti kinalinteg iti daga. Sigagagar dagiti adayo adaga amang ururay iti panursuro na. Siyak nga apo, inayaban ka, inikkan ka ti panakabalin, tapno kitaem a maipakat ti hustisya iti daga. Sika ti panakabagik amangyeg iti lawag kadagiti pagilian. Luktam to ti panagkita dagiti bolsek. Ket waya-waya amto dagiti naipisok iti nasipnget a pagbaludan. Ti sao ti apo. Kapya iti bendisyon iti apo kadagiti tattao na. Idaydayaw yu ti apo, dakayo ana ilangitan a parswa. Itanok yu ti dayag ken panakabalin na. Idaydayaw yu iti nagloryaan anagan ti apo. Inton agparang tinasantuan, agparimtumeng kayo iti sangwanan na. Agalangugan ti timek ti apo iti rabaw dagiti baybay. Ket mangngeg ti timek na iti rabaw dagiti nalawa at taaw. Mangngeg ti timek ti apo iti amin a panakabalin ken dayag na. Ti timek iti apo pagkintayegen na dagiti kayo a narukbos. Ket iti templo na iriyaw iti amin daytoy. Dayag iti Diyos, iturayan ti apo ti layos, agari iti agnanayon. Ti maibasa na daw iti aramid dagiti apostoles. Nagpalawag ni Pedro, ije balay ni Cornelio. Makita kon nga awan tao nga idumduma ti Diyos. Awaten na tiya siya sinuman nga agbuteng kenkwana, kinagaramid iti nalinteg. Uray anya nasyon, tinagtaudan na. Amuyo ti sao nga inted ti Diyos iti Israel. Idi impakaam muna tinaimbag adamag, may papan iti kapya. Gapuken Hesukristo nga apo, ti amin a tao. Amuyo tinaydumduma apasamak, anaaramid iti amin a Judea, anang rugi iti Galilea, kalpasan ti panangikasaba ni Juan iti bunyag. Amuyo ti may papan ken Jesus at taga Nazaret. Ken ti panangted ti Diyos ken kuana iti Espiritu Santo ken panakabalin. Napan ni Jesus iti amin a lugar, anagar-aramid iti naimbag, kin nagpapaimbag kadagiti pinarparigat ti Diablo, gaputa da ken kuana ti Dios, ti sao ti apo. Iti puso intay luktan, kadagiti balikas sana santuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Datayo nga nagtiama, intay dumngega si tatal na. Panagkay sa ipagita, isut maris tay nga anak na. Iti puso intay luktan, kadagiti balikas sana santuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo.
Dimteng ni Jesus ijay Jordan anaggapu ijay Galilea tapno pabunyagan ken ni Juan. Ngem kayat alapdan ni Juan ket kinunana ken Jesus. Siya kuma tiribeng na abunyagam. Ngem apay nga umay kakanyak. Bayam amaaramid ita daytoy tapno matungpal amin a kinalinteg insong bat ni Jesus. Immanamong ngarod ni Juan, apaman ang nabunyagan ni Jesus, simmang at itidanom, ket adtoy, naglukat ti langit ken kuana. Nakita na ti Espiritu ti Diyos a bumababa akas may sa akalapati, a nagdisso ken kuana, ket kinuna ti may sa atimek a naggapo sa dilangit, daytoy ti dongdongwek nga anak, apakaay-aywak unay. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Welcome kadagiti amin nga imay naggaputi na duma-duma aluglugar. Da taga Bauco, diya mo dagiti daduman. Damot taga Ubog, tadi yung magkunangan da makimismisa. Piyesta tata, anya dito nga piyesta, nagbunyag ni Apo Jesus. Nagbunyag ni Apo Jesus, nagpabunyag kini Juan, ni John the Baptist, taapay, sinurot na laeng tilintig dagiti Hudyo. Tapno matungpal ti linteg, nagpabunyag, ngamaan niya tinakaidumaan na. Naglukat ti langit, bimaba ti nagsinan, niya nga bilit. Kalapati, diyan amono da kayo kauwak, tagmamanok kay nga ro, dagtakaw ti kaaruba. Kalapati inya ti kon daytoy ti dongdongwek nga anak ko maiayo ak unay ken kuana iti sabali nga ebanghelyo kunana addapay nayon na dumngeg kayo ken kuana dayjay ti nagdumaan na kadagiti amin nga ordinary nga bunyag ken nagbunyag ni Apo Jesus ije karayan Jordan sakbay nga mangrugi nga agisuro 30 years old idin iso ti pannaka bunyag na. Kakasya mo, tultuladan tayo iso nga dagiti dadduma, ti pagbunyagan niya, nagbunyagan niyo, karayan samet. Karayan nagbunyagan niyo, niya kunana, niya nakitam, kunana, udang, niya nakitam, takinuang, impaop na ginggana nga nagto, niya nakitam ni Apo Diyos, kapilitan, matay kamutan. Ngaya ka nagbunyag, kanyada, nataengan, uray ti simbaan idi, kung kuna tayo naguso ti katikyumen idi aglemlemeng dagiti tattao. Dagiti Kristiyano, dagiti Kristiyano aglemlemeng da. Uri dagiti agad-adal nga mabunyagan katikyumen kunada adalan da nga nalimod. Kinataengan nga idinangabak no malagipyo ramrambakan tayo ti Mayo ni Ari Constantino nga ni inana nga Maria Elena nangabak dati gubat gapo ti cross. Imbaga ni Ari Constantino nga ti religion of the state ket Katoliko, Romano, agpabunyag amin hanggang agpabunyag da kayo mo ti mapapatay, da kayo ti mapapanaw. Iso nga nabunyagan aminen nga nataengan dahil ti katikyumen ko nada dayjay. Kinagdevelop ti panursuro ti simbaan haanen nga katikyumen ta da tayo idi karon kinataengan ti agbunyag ta ahampay nga na bunbunyagan dagiti tattao. Iso nga no, sumsumrek kayo kadagitay baro nga simbaan, awampay ti baptismal font tayo, kala kumatakan doon, di katedral, ijay likod, adadakkel nga, nagbubukil nga kaslaplanggana, di jay nga simento, di jay ti pagbunyagan ti ubing, haang nga no sumrek kayo, iso ti pangalaan nyo, holy water, nga pagtanday, haan nagbunyagan, di jay, ijay sangot, ayan ti holy water. Ngam, before di jay, nagdevelop, ti pagbunyagan di haan lang baptismal font ko na di jay. Baptismal pool, kasla swimming pool, umunag. Dayjay mabunyagan, magna dijay umunag, mabunyagan na ijay, into norumwar, nakabalabos, badwan da iti, puraw. Ngam nagdevelop, aging gana nga naurnosan iti sakramento tayon, ti naadal ti simbaanan, nga ti bunyagan tayo, ubing, tanabunyagan tayo meten nga, nataengan. Kasapaan nga gundaway no mabunya no maiyanak da ubingan bunyaganen. Taapaya kontraan dagiti hanga makaawat apaya nga ubing awam basol na wen awan ti personal nga basol di ubing ngam adda basol na no mamati tayo akin talaga ang isop panursuro adda basol atawid. Ngayay
Anya di basol atawid, generation to generation, naawat tayo, amin nga maparswa, gaputa nagbasol ti lubong, nakagamar ti basol. Maikat laeng day tayo ti bunyag. Ngam, ni San Agustin tinagkuna, nga kuna na, nalaklaka nga awaten, during conception, di naisikog di ubing, ninanang, jedara na iso agtartaray, jedara ti ubing. Nagbasol in 9 months, idirumwar, automatic si babasol ta jedara ni ina. Iso nga, tilaang makaikat na jay, bunyag. Iso na jay ti kung kuna tayo, tata nagdevelopon na ti panursuro, haanan nga ijay karayan, nga nakakita ka ti udang. Nagdevelopon, aging gana nga di jay kaubingan. Kada kayo mat nagpabunyag kayo, ay apaw, bunyagan yun ata ubingan, basit pa ila jiburias, apo, di pa'y naiyanak gayam. Apay, kuna tayo di jay social acceptance na. No daddo mati mo pampanunutan tayo, dagiti tattao ha mga dagiti kapatid dayay bunyag. Dagiti amo ninninong, ninninang. Pampanunutan kasi no at aninang ni Apo Jesus mo di nagbunyag. Nadamagyaw. No sino makaammo may nantuman ibaga ti kakti kwarta na. Awampay laeng ay idi ti kasjay. Katatanda kayo mo't nanti mapakarikrikutan nyo, ninong-ninang, apaya, singarin yun ton Christmas, apay, business mo ta anak yun. Ngahaan nga di dyan, ti kapatid na di dyan bunyag, imagine ang taubing, from basol, madalusan. Iso nga datay nga nabunyagan, nadalus tayon, naikatan ti basol, no agbasol tayo man, iso da ito yung ti personal nga, basol. Katibunyag kunada, one of the sacraments of initiation. Anya ti sacraments of initiation talo, bunyag, konperma, ken Eucharistia. Anya ti bunyag mangikat ti basol, atawid, ti konperma, madagdagan, maimaldit ti sagot ti Espiritu Santo, ti Eucharistia, mapakawan na ti basol analagaan. Venial sin, isugarod nga, kunana jay introduction ni Apo Padi ka, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, kayat nga saon, pagbabawyan tayo, tapno maikari tayo ang makiranod, kadagiti nasantuan iso nga ti misa, dalusan na ginalagan a basol. Kaya na isugarod nga adtoy ti kordero ti Diyos, amangikat ti basbasol ti. Iso nga no awatem, ininutan na ka nga daldalusan. No, hanggang nagkonfesar tinabayag, aka i-require mo matabagim ang amapan, uray once a year, dayay, una saan adda okasyon, ngam na nalagan lagi, ngam na mortal sinan nga ammumon, ammo tayo, mat no niya dagitay, nadagsan abasol, kung kunain tayo aag-konfesar, katibunyag, konperma, ken Eucharistia, sacraments of initiation. Kada ti, nagdevelopon ti panursuro tayo, iso dayayan ti bunyag, dayay ubingan, kasapaan nga gundaway, anya ti maala na, maikat di basol, agbalin nga napudpudno nga anak ti Diyos. Datayo, anak na tayon ti Diyos, nadalusan tayon. No addaman nagkamalyan tayo, ikonpesar tayo, agtalinaed tayo asidadalos. Anya mo ti kaharit na kada tayo. Anya ti challenge na tinabunyagan. Naglukat ti langit kini Apo Jesus, imbaga ti boses, daytoy ti anak ko, daytoy sigon ken ni Matthew ka, daytoy ti dongdongwek nga anak apaka ay aywak unay. Isabaling ebanghelista kunana dumngeg kayo ken kuana. Dayjay matikarit na kanya tayo nga nabunyagan. Agbalin ang makaayayo iti imatang ti Dios. Tatta ko ma, aglukat ti langit jay batog tayo. Maikari ka nga ta, nga ibaga ti Diyos nga, daytoy ti anak ko, apaka aywak unay. Daytoy dudungdungwak nga anak ko. Datayo nga nabunyagan, datayo a Kristiyano. Datayo siyak. No tanawan na tayo ti Diyos, maayayo nga tamod kanya tayo. Anya ti karit na, agbalin nga makaayayo. Kas ano nga mari na tayo no makaayayo tayo ti imatang ti Diyos? Basic mo't no maayayo ta kaarubam, no maayayo ta pamilyam king ka, maragragsakan da no adda ka, maayayo mat ani Apo Diyos. No dagiti tattao ti aglawlaw mo katrabahom kada amin ka, marina dati kinasayaat mo, maayayo mat ani Apo Diyos. Ni Apo Jesus, Bimabati kas lakalapati, Holy Spirit, kunana, nagbatay. Datayuhan lang naman nagbatay, ti kalapati.
Idi nagkonfirma tayo, kindagiti hampay na konfirmaan nga ubing ni Apo Obispo, wano di padi, nga mangkasarkan niya tayo, haan na laeng nga nagbatay akalapati, imaldit na dito'y muging tayo. Anya ti ko na ni Apo Obispo, maimaldit kumaking ka, dagiti sagot ti Espiritu Santo. Iso nga haan laeng nga naglukat, haan laeng nga nagbatay akas kalapati, imaldit ni Apo Obispo, itimuging tayo, no haan nga ni Apo Obispo, di padi tapalpalubusan da, dagiti agkalay sa, ni idtikan niya tayo dito, ipalubusan da nga konfirmaan ni Apo Padi, di paris pris. Kaisoti ko na tayo, na imaldin mo't kanya tayo. Kasano nga mariri na tayo nga agtrabaho ti Espiritu Santo nga rod. Kunana di kanta tayo, kapya kadagiti tattao nga adda na imbag apanag naknakem na. No adda pa ila nasaya at nga kananakem anya dagita no makitam di ubing ka agar aramid ti madi ka kabailam pa ila nga dilawen. No adda tumangsit ka kabailam pa ila ti agpakumbaba. No mas pilyam pa ila ang ti kapyakin ornos kaysa di kumarkarit ka. No, si kakadapay ang panangisakit mo kinkabsat mo imbes nga irurumon mo kutulungam adapay ang di ko natayo nga naimbag ti panagnak-nakem na. No, si kakaama ka agtrabaho ka pa nga nasaya at para iti pamilya nga tabukbukod mo ti sirserbiam. Adapay lang nasaya at nga panagnak-nakem. No, si ka nga ina agsaksakripisyo ka para iti pamilyam. Adapay lang nasaya at nga panagnak-nakem na imaldit dayta kanya tayo. Sagot ti Espiritu Santo dayta. Kano mariri na tayo nga kasjay, apay ti Diyos haan nga tanga maayayo met kada tayo. Apay ti Diyos haan nga tanga maragragsakan gapo ti kasaya at tayo. Iso dayja ti karit na ti agbalin nga Kristiyano. Anya ti magungguna tayo. Iso dayja nga rod nanamay nga biyag, nakapya nga aglawlaw, na talinaay nga panagbiag babaan ti saya at dagiti pamilya tayo, kaaruba tayo, katrabahuan tayo, ngam no ti pala pampanunutan tayo ka, adan sa mo dagiti tattao nga naparso nga nasaki nakam do na awan makaapad dati may sang aldaw. Nagiti awan manaknakam na dagitoy. Tilakit kitaan na ka, mali di may sa, di ka mali ti dadduma, datala mangibot botak-tak ti biag ti dadduma, ti ubraan na awan na saya at nga kananakam. Adan sa mo na parso akas jay. Kaawan ahang agtrabaho ti Espiritu Santo di jay. Ngam no tartarigagayan tay payla ang titalnakin kapya imbes nga riri panagsusubang kanasaya at paylaeng adda paylaeng nasaya at nga kananakem kaya na nga saun agtrabaho paylaeng ti Espiritu Santo kanya tayo kaday toy nga ruti kaharit na nadalos tayo nga nabunyagan kas ano ti agtalinaed nga makaayayo ti imatang ti Dios ti Espiritu ti mangiturong maglakan niya tayo kas ano no agkamali tayo, agsubli. No adda pagkurangan, adda pa nagtitinangsit, agpakumbaba. Tadayat ibagbagana, maayayo ak unay. Kanagpintas ang talagang ibaghan na magkanya tayo, nagmayat ang misyon tayo ak Kristiyano, no makaayayo tayo, iti imatang dagiti, kakabsat tayo. Kasla magkanyayo Nadatarakan nyo nga aso, kaya maysa ka na arsab kanin na amin nga kanan ti kakadwaan niya, ti kwa na mga akin aso, saplitam na nga gudgud aka itunom nga malwadam at di kanto marabis ngam na makaayayo da amin at bibinuray da kas di madlakan niya tayo no ti Diyos makitkita na nga isakit mo ni kabsa mo agsakripisyo ka para kin ni kabsa mo agtrabaho ka para pagimbagan ti kakabsa mo haan nga lang nga bagbagim ti serserbiam no di para kakabsat mo hanggarod nga makaayayo dayta ti imatang ti Diyos dayta ti awis na kanya ti magungguna tayon to. Datayo nga nabunyagan, imagine niyo. Intero nga sa kalubungan. Sa dinno man nga sa kalubungan, tatangal daw. Datayo nga nabunyagan, agrambak tayo ti maymaysa, nga misa. The same mass. Kanayon tayo amin day nga misa. Kanyat maaramid ita nga misa, mapakawanti basol. Kalpasan nga mapakawanti basol, mapasanto dagiti nabunyagan. Awaten nyo ni Apo Jesus, awaten tayo ni Apo Jesus, sumanto ti lubong. No addag kamali, anya ti bagbagana, iyaro nga ing na panagpipinakawan, panagsisinnerbi, panagiinnayat. Imagine nyo ti sang lubungan nga naami nga nabunyagan, agramrambak tatta, tinasanto nami, sabasabali lang nga oras. Haan nga pinasanto na, iso nga dayta nga panagbunyag ni Apo Jesusen,
idi nangisuron, nakaraman tayo iti dayta nga bunyag. Ulit-ulitin tayo. Anya ti awis na, nagmayat ko mano kunanak, maayayo ak, dayto iti anak ko nga pakaayaywak unay. No kumano kung kunamo ti Diyos kanya tayo nga ibagbaga nga iwarwaragawag ko mga dayto anak ko makaayayo. Daya matla ti awis na. Uwan tayo ma-perfect. Ada pagkapsutan tayo. Ada pagkurangan tayo amin. Ngam ti kinamanagayat ti Diyos kin kinamanang nga asina. Or-urayan na nga agsubli tayo. Kita nyo dayta ni dayta. Diyakin likod-likod nga painting. Ijay nga to. Dayta ti image ti prodigal son. Kalpasan nga nagbarayuboy, kalpasan nga nagbalin nga binusbos na amin nga sa nikwana, nagsubli ngam di ama urayon na kasya ti Diyos kanya tayo. Nga uray na bunyagan tayo, nadalos tayo, uray mailawan tayo ti Diyos urayon na. Kati kaharit na magkanya tayo, hanlang agbali nga makaayayo no di kasya kumamot ati approach tayo, ti kakabsat tayo, nagbasol arakupen, nagbasol tulungan nga agsubli. Dahil tati makaayayo iti imatang ti Diyos. Dahil tati kung kunada nga maawagan a Kristiyano. Kalaglagi tayo launay natanok ti bunyag tayo. Laglagi tayo latta kumaakan kanayon. Nadalusan, napasanto tayo. Gapo dahil nga bunyag tayo. Awis pa ng dalos tapno makaayayo ti imatang ti Diyos. Paduyak-yak tayo ti pamati, mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, ana marswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin ama kita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo ani Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos a nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw, napaypayso a Diyos sa nagtao diti napaypayso a Diyos naiyanak saan anaparswa Diyos akas metlaeng iti ama ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda gapu kada tayo at tao ken gapu ti pannakaisalakan tayo immulog a naggapu sa dilangit ket nangala ti bagina iti tiyan ni Birhen Maria iti pannakabalin ti Espiritu Santo ket nagbalin a tao kastamet ana ilansa iti krus gapo kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti maikatlo nga aldaw, kas palawagen. Imulit sa dilangit, ket si tutugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati ak met ti Espiritu Santo nga apo ken mangmangted iti biag isu agtao diti ama ken ti anak ket pagrukbaban ken daydayawen ket nagsao babaen dagiti propetas mamati ak met ti iglesia maysa santa katolika ken apostolika ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag apakapakawanan dagiti basbasol namnamaek ti panagungar dagiti natay ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Amen. Babaan ti pannakabunyag ni Apo Jesus na ay ayo ti Dios ama ken kuana ket kinunana daytoy ti dungdungwek nga anak ko sapay kumata maayayo met ti Dios kada tayo amin nga imawat ti sakramento ti bunyag dawaten tayo nga ti grasya ti Dios tapno agtalina ed tayo nga agnanayon iti sidong na babaen ti pannulong ti anak na ket kuna tayo Apo Jesus tulungan na kami. Ikararagan tayo ti Santa Iglesia ni Leo a Santo Papa tayo dagiti obispo ken papadi tapno isuda kuma ti pagsarmingan ti imbag ken kaasi dagiti amin a nabunyagan kastamet ten dagiti sanpay a nabunyagan kumararag tayo. Ikararagan tayo met dagiti mangidadauloy ti pagilyan tayo sapay kumatag na nayon asi papakumbaba ken si pupudnuda iti panagserbida kadagiti tao ket ibiyagda anan anay dagiti karida kas maysa a Kristiyano kumararag tayo. Ikararagan tayo met tigimong tayo sapay kumata da tayo anabunyagan itinagan ni Apo Jesus
Agkay kaysa tayo amin ngagdaydayaw ken kuana, ket aramidan tayo dagiti pagrebangan tayo, tapno makayayo tayo met ti imatang ti Dios. Kumararag tayo. Ikararagan tayo met dagiti saan pay anakaawat iti sakramento iti bunyag. Sapay kumata malawagan dagiti isip ken puso da, ket matignaydan amang bigbig ti ayat ken panangisalakan ti Apo. Kumararag tayo. Ikararagan tayo met dagiti amin anabunyagan ngem simmina da iti pamati. Kastapay nga ikararagan tayo dagiti pimusayen, tapakawanan kumaida ti Apo, ket isalakan na iday tegnanayon apatay. Kumararag tayo. Agulimet tayo tayo met dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay met ikarkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo Jesus, tulungan na kami. Man nakabalin a Diyos, patinayon ka di nga iturong mo, dagiti tattaom itidalan mo, tapno di ka maisinaken ka, ket dalya sa atin mitidalan nga impakitam kada kami, babaen ti bunyag, dawatin mi da ito'y gapumet laeng ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Tumiken ka sagot ni anak mo, pagyaman biken ka managparabon naman, watem pasan daytoy tinapay pasantuem kumar, ken daytoy harap daytay datun miken ka, ket sapay la kumatamay kariday di padaya, apang supapaknit kinadungo mo daytoy tinapay pasantuem kumar, ken daytoy arap daytay datun miken ka, ket sapay la kumatamay kariday di madaya, apang supapaknit kinadungo mo idatun miken ka, ragragsak ni nga anak mo, pagyaman biken ka managparabon watem pasantuem daytoy tinapay pasantuem kumar, ken daytoy arak daytay datun miken ka, ket sapay la kumatamay kariday di padaya, apang supapaknit kinadungo mo ama, daytoy tinapay
San Cuen Kuma Genday tuyarak Gaitay datun mi Kenka Ket sa paila kumatamay karida iti padaya abang supamang iti natungong o ama. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paayo pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kastamet ang pagimbagan tayo. Kadagupan tinasantuan nga iglesia Diyos nga amami, rambakan mi ita, ti panaypablaak mo ani Kristo, ti ayatem nga anak mo, iso, gapo ti kaasi na, binugwan na ti lubong kadagiti basbasol na, awatem kadagiti daton mi, ket maikaysada iti sakripisyo ni Kristo, iso nga agbyag ken agari, iti agnanayon nga awan ti enggana. Ti Apo at dakuma kada kayo, itag-ayo dagita puspusoyo. Dadanas katag-ay Agyaman tayo, iti Apo a Diyos tayo. may karikat Pudnoonay amay karigat rumbeng, annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin kat agnanayon a Diyos. Tababaen tay panagbunyag ni Kristo ijay karayan Hordan, impatuldom ti baro apan nakabuggo ti kararwa, babaen tay timek a naggapo sa dilangit, insuro na kami, tapno patsyan mi ati anak mo, pudno ang makipagbiag kadagiti tattao. Babaen met tayo ulog ken kuana ti Espiritu Santo, iti kita ti kasla kalapati, impakaammom kada kami, alinanaam tilana ti ragsak ni Kristo nga adipen mo, ket imbaon mo ang mangikaskasaba ti Ebanghelyo kadagiti nakurapay. Anansata makidanggay kami kadagiti bilag ti langit, ket ditoy daga, ikantami dagiti pakaidaydayawam, ket iti di agsarday konami. Santo, Santo, Santo di Apo, Santo di Dios dagiti amin parswa. Ti langit kanda kanapnuta, iti pakaidaydayawam. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatwan. Madaydayaw ti umay, iti naganti ako. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatwan. Hosana iti kangatwan. Hosana, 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 Hosana iti Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat si katigugwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paaymo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kati paaymo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, iso amayawat to amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana
Alain nyo katuminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darat, darat ti baro, ken agnanayon atulag. Iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy, akalis suminom kami. Iparangarami, ti papatay mo, uwapo ang ingay ti yay mo. Itingarod pa nang ilagip mi, ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, kan ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano, diti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaisa na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manaisak na iti sangalubungan kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kamto ken naenggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka ditoy daga, makikadwa kam tukad met kadakwada, ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, irok na imikan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, kadlalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dayaw kumari
Dawatin mi kan kaapo, ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaen ti panulong ta kaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi. Kan iti yaay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no digat ti pammati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Iti napakumbabakin napnuan ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. Cordero di Dios sa magikan kadagiti sulti sa ngalubungan mga asika kada kami Cordero di Dios sa magikan kadagiti basmasulti sa ngalubungan mga asika kada kami Cordero di Dios sa magikan kadagiti basmasulti sa ngalubungan item kada di kapya item di kapya Adtoy ni Apo Hesus ti Cordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanyak ngam ti may salahay nga sa mapaimbag tontoy karam. Ibileg mi panagkaawat inakapsot mi panagkapakawan nakurangan mi iturong mo Apo ipanagbiag mi Biyaya ti Diyos hintay rambagan grasya na asagot pagraramanan taiso ti biyag amin nagakwan rigat kenam ay Diyos pagkamangan anyaman abanag hintay biruken anyaman ariga hintay parmeken ben nga agpaiso ti Diyos nulaen
sutibyan amin nagapuan rigat kenam ay Diyos pagkamangan inay ayat mo apo dagiti na panglaw nakakaasi dagiti mawaw kasken ka apo balinen nakam tapno ti ayat mo di may paida ti ayat ti Diyos intay rambagan grasya na asagot dagiti na panglaw nakakaasi dagiti mawaw kasken ka apo balinen nakam tapno ti ayat mo di may paida Kumararag tayo. Apo da kami anataraunan itinasantuan a parabor mo, dawaten mi nga aramidam kad aktakaasim, nga ipapuso mi adinggan ti bugbugtong nga anak mo, iti kasta pudno amanaganan kami, ken napaypayso kami nga anak mo, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Agtugaw tayo. At this moment, brothers and sisters, it's time to appreciate the people who are instruments of God's goodness. So before we award these plaques, may I read first the citation. The Roman Catholic Archdiocese of Nueva Segovia, St. Joseph Parish, Poblacion Norte, Salcedo, Ilocos Sur. Plaque of recognition is hereby awarded to Brother Jimmy B. Obligacion,
in grateful recognition of his selfless service and exceptional artistic talent in painting the ceiling of the church. Through his sacred artistry, the beauty of this holy place has been elevated, and his work of art has become a profound instrument in deepening the faith, devotion, and spiritual reflection of every pilgrim and member of the faithful who gather in worship. Given this 11th day of January in the year of our Lord, 2026, at St. Joseph Parish, Poblacion Norte, Salcedo, Ilocos Sur. Signed, Pasita A. Watang, Parish Pastoral Council President, and Reverend Father Rufo V. Abaya, Parish Priest. Once again, bigyan natin ng masigabong palakpakan for the awarding of plaque of recognition to Brother Jimmy B. Obligacion. Another plaque of recognition is awarded to Honorable Graciel Hironelia Ichon, Municipal Mayor of Salcedo, Ilocos Sur, in grateful recognition of her invaluable contributions and unwavering generosity in the pursuit, development, and successful realization of the parish various projects. Her selfless dedication, steadfast support, and spirit of service have been a source of inspiration and have significantly advanced the mission and pastoral works of the parish. Through her commitment, she has exemplified genuine stewardship, faith, and love for the community. Given this 11th day of January, in the year of the Lord, 2026, at St. Joseph Parish, Poblacion Norte, Salcedo, Ilocos Sur. Signed, Pasita Watang and Reverend Father Rufo Abaya. Once again, a round of applause to Honorable Graciel Hironelia Ichon. Kadagitay sang sangaili. Tumader man amin apo nga sangaili nga haan nga taga St. Joseph Parish ta makita na kayo no kasano ka ado tumader kay man basit apo. Amin nga sangaili nga naggaputi sa bali a lugar. Tumakda randan sa makauawat dagiti nga sangailay. Ay haman. Adto ka tayo, thank you apo. Thank you for coming. Kalpasanti daytoy pan nakapapintas na napintura na maikabil to pay dagitay nakapintingan dagitay Stations of the Cross tayo apo hampay na ikabit ken basit lang nga enhancement ti silawen tapno na pinpintas ta ti purpose tayo no napintas ti pagkararagan sumsumrek ka pay laeng agkarkararagan dayjay Rinam, dahil ti kwa tayo ta audiovisual nga rod dahil ito'y makatulong ti panagsanto tayo ngam sang kaibagak kadagit ti taga Salcedo pimintas ti simbaan nyo hang kumamanan nga iso ti rason nga tumangsit kayo nya damor ko mga sumrek kayo agpakpakumbaba agkarkararag iso ti mangbalbaliw tahan lang nga dahil tapintas ti simbaan napinpintas kumapay no napintas jay kaunggan tadaya ti purpose na dahil ito'y apo no napintas dahil ti simbaan napinpintas kumapay jay kaunggan, kabarbaring no sumarsaro no ala haan lang nga dagiti nga nang timulong kadagiti amin nga timultulong iti daytoy pan nakapasimpa ditoy project tayo apo adupay handa kay mainaganan handa kay nga maibalikas tinagnagan nyo amin apo nanipod na ngarugi daytoy nga project ala amuyo ti bagbagi yo apo
itinagan ti parokya ni Apo San Jose dito'y Salcedo, pagyamanan da kayo, ken si kakararag kami kada kayo. Da kayo nga naayat nga tumultulong dito'y nga parokya. Kalpasan ti nasantuan a misa, kunada, ada pagsasao ti Ilocano nga lamusa, no nalpas ti talon, at da lamusa, ada maparti, nagparti kami, matyak amuno umanay, ang kay tumangmangan nga daduman nga nalulumag ta isupay niya. At danto basit nga pagsasangwan, naglamusaan tayo, kas pagyaman, kini Brother Jim, nalpas nanday to yan, agsublinton ngam o dapay laeng simpaen na basit, ngam in a short time, haantay to nga kadwan. And Brother Jim, for your very long stay in Salcedo, napapintas ti simbaan, naging parte ka ng pamilya, maraming salamat niya. Kita inyo dagi jay vlog na po ni Brother Jim TV, ni Jim TV di jati kuanan man. Adatoy kompleto amin di panang i-explain na datoy no kas ano nga naaramid daytoy simbaan. Ti YouTube channel na ken di jay Facebook na alaga na saya at kasabsabali apo daytoy talent nga naited kanya na. Ngam no malagip nanto nga agpadi nalpas na ti theology nan, mabalin lat tamo dito si gobyano kaya mo pag nagparis-pris kantod to siya sa Salcedo. Awang pay maasawa na, awang pay mo balak na, gano malagip nanto ti agsubling agpadi di kararagan tayo niya. Thank you Brother Jim. Palakpakan tayo ba ni Brother Jim apo? Kada kayo amin nga pumarokya, nga naayat nga timultulong, panakaikabil na amin, panakikabit na, anyaman nga wagas, nang papapintas, na imulong iti dayto nga simbaan, ala ni Apo Diyos ti mangsubad. Nang rona ti dakdakkel nga timulong, ti ina ti ili, ni Mayora niya. Thank you, kendi pamilya na, agyaman kami launa, agyaman ti simbaan, ti parokya, ken finally, inya ti kunatayo amin ni Apo Diyos ti maidaydayaw, tumakder tayo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapia ti Apo. In kayo iti amin